Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дойду бырабыыталыстыбата дизель уматыгын оҥорооччуларга тастан киллэриини бобуу болдьоҕун уһатар туһунан быһаарыыны ылыныаҕа. Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин оройуон прокурорун эбээһинэһин толорооччу Федор Посельскайы кытта Тэтим дьоҕус паарка сирин-уотун тупсарыыга үлэ хаамыытын көрдүлэр. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар эбии дьарыктарга, сиэксийэлэргэ суруйтарыы саҕаланна. Дойду бырабыыталыстыбата дизель уматыгын оҥорооччуларга тастан киллэриини бобуу болдьоҕун уһатар туһунан быһаарыыны ылыныаҕа. Бу бобуу балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр бүтэр. Былаас сүрүн соруга туһанааччылары, ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарааччылары уматыгынан толору хааччыйыы. Сүөһү аһылыгын бэлэмнээһин уонна хомуур үлэтин кэмигэр ураты суолталаах диэн бэлиэтииллэр. Энергетика министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, быһаарыыны ылынар кэмҥэ уматык кээмэйэ, оҥорон таһаарыы саппаастара барыта учуоттаныаҕа. Оттон эрэгийиэҥҥэ уматыгынан хааччыллыы боппуруоһа болҕомто киинигэр тутуллар. Ол курдук Саханефтегаз быт хампаанньа Сибойлга 105 тонна АИ 95 бензини ыытта. Онуоха биир массыынаҕа сүүрбэ лиитирэ хааччахтааһын оннунан хаалар. Оройуоннарга хааччахтааһын эмиэ баар. Ол курдук Аллара Бэстээххэ уонна Чурапчыга 10 кубометрга диэри, Аммаҕа, Ытык Күөлгэ 5 кубометр, Уулаах Ааҥҥа, Майаҕа, Мындаабаҕа 3 кубометрга диэри. Дьокуускайга 95-тээх бензини Покровскайдыыр суол төрдүс километригэр Сибойл станциятыгар куттуохха сөп, оттон АИ 92 Покровскай тракт бэһис километригэр. 92-лээх уонна 95-тээх уматык Саханефтегаз быыт уонна Туймаада ньиэп сапыраапкаларыгар эмиэ баар диэн иһитиннэрэллэр. Мирнэй оройуонугар 15 979 гектар иэннээх сири хаппыт биир ойуур баһаара умуруорулунна. Бу туһунан өрөспүүбүлүкэ экологияҕа, айылҕаны туһаныыга миниистири солбуйааччы Андрей Коноплев бүгүҥҥү брифиҥҥэ иһитиннэрдэ. Күн саҕаланыытыгар өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар 59 ойуур баһаара бэлиэтэммит, 20 730 гектар иэннээх сиринэн тайаабыт үс ойуур баһаара бохсуллубут. Бу учаастактарга уоту умуруоруу үлэтэ салҕанар, манна 252 киһи, 21 техникэ үлэлиир. Саха сиринээҕи быыһыыр көрдүүр этэрээт тус састаабын былааннаах бэлэмнэниитин чэрчитинэн Хабаровскайдааҕы исписэлиистэри кытта Ми-аҕыс вертолеттан парашюта суох десантированиеҕа дьарык буолла. Бастакы түһүмэххэ быыһааччылар 10-сүүрбэ миэтэрэ үрдүктэн түстүлэр, манна бастакынан саамай уопуттаах исписэлиистэри ыыттылар. Онуоха анал үлэһит быа кытаанахтык уонна сөпкө баайыллыытын көрөн, Десантник аллара түһүөр диэри балаһыанньаны хонтуруолга тутар. Дьарык биир түһүмэҕэр быыһааччылар ойуурга түһэн көрдүлэр. Манна алларааҥҥы бөлөх вертолет экипаһын кытта уопсай сүбэнэн үлэтэ көстөр. Дьокуускайга гражданскай пуорум үлэтэ саҕаланна. Манна кэмиэрчэскэй суох тэрилтэлэр, эспиэрдэр уонна өрөспүүбүлүкэ көхтөөх олохтоохторо кытталлар. Кинилэр бары биэс сүрүн хайысханан култуура, үөрэҕирии, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүн, демография бэлиитикэтин, чөл олоҕу көҕүлээһин курдук боппуруостары дьүүллэһэллэр. Күн иккис аҥарыгар тэрээһин пленарнай мунньаҕа буолуоҕа. Манна кыттыылаахтар тематическай былаһааккалар түмүктэрин таһаарыахтара, киирбит этиилэри ырытыахтара. Онтон хомуллубут быһаарыылары Саха сиринээҕи былаас уорганнарыгар ыытыахтара. Культура уонна үөрэхтээһин ханнык баҕарар гражданскай общество үрдүкү сыаннастара диэн бу культура буолар. Хас биирдии киһиэхэ культура бэйэтин омугун кытта ыкса ситимниир бу үрдүкү сыһыан буолар. Онтон үөрэхтээһин диэн ханнык баҕарар сайдыы, дойду, территория, республика үөрэхтээһини хоһурбат. Онон бу бүгүҥҥү буолар дьүүллэһиигэ олус диэн интэриэһинэй уонна инники кэскили төрүттүүр темалар дьүүллэһэллэр. Онон инникибитигэр бу элбэх саҥа сүүрээни уонна санааны киллэригэр эрэнэбит. Буолаары турар быыбарга дистанционнай куоластааһыҥҥа 2 миллион киһи суруйтарда. Бу туһунан сыыппара министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Тэйиччиттэн олорон куоластыыр кыах дойду 32 эрэгийиэнин олохтоохторугар баар. Онуоха судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эрдэттэн сайабылыанньа суруйан ыытар наада. Муҥутуур элбэх сурук бүгүҥҥү туругунан Москуба уобалаһыттан киирдэ. Ол курдук манна 389 тыһыынча киһи куйаар ситимин нөҥүө куоластыырын биллэрдэ. 187 тыһыынча сайаапка Алтай олохтоохторуттан киирдэ. Мобильнай куоластааччы платформа көмөтүнэн 480-тан тахса тыһыынча киһи туһанна диэн туһааннаах биэдэмистибэҕэ иһитиннэрэллэр. Бүлүү куоратыгар хас да сыл тохтоон турбут элбэх квартиралаах дьиэлэргэ тутуу үлэтэ сөргүтүлүннэ. Ол курдук хаарбах дьиэттэн көһөрүү программанан Федор Бубякин аатынан уулуссаҕа алта таас дьиэ тутуутугар күн бүгүн бэдэрээттээх түөрт тэрилтэ үлэни ыытар. Ону сэргэ Горькай уулуссатыгар эмиэ 31 квартиралаах олорор дьиэ тутуута саҕаланна. Салгыы көрөбүт. Бүлүү куоратыгар Федор Бибякин аатынан уулуссаҕа өссө 2024 сыллаахха алта дьиэ тутуллан үлэҕэ киириэхтээҕэ. Онуоха бэдэрээттэспит Рустрой тэрилтэ сыбаайатын эрэ түһэрэн, үлэни ситэри ыыппакка тутуу тохтоон турбута. Итиэннэ быйыл сөргүтүллэн саҕаланна. Манна барыта 190 квартираҕа харбах дьиэттэн көһөн кэлиэхтэрэ. Бу программа үлэлиирин тухары хайыы-үйэ оройуоммут үрдүнэн уже 302 квартира көһөрүлүннэ. То билигин биһи бу квартальный застройка Бубякина кэлэн турабыт. Уонна оройуон этэр буоллахха бу таһынан эбии нэһилиэктэрбитигэр эмиэ тутуу саҕаланна. Илбэҥэҕэ 15 квартиралаах дьиэ тутуллуохтаах. Эмиэ 2007 сылга күлүстэрин ылыахтара олохтоохтор. Уонна эбии Күндү уонна Халбаак эмиэ үлэҕэ киирэн тураллар билигин. Программа онно алталыы квартиралаах дьиэлэр көһөрүллүөхтээхтэр. Бүлүү оройуонугар актуальнай хаамай суолталаах тутуубут буолар. Бу тутуу, Бубякина именно квартальная застройка. Тутууга Дьокуускай куораттан түөрт тэрилтэ ылыста итиэннэ барыта этэҥҥэ бардаҕына 2 127 сыл бүтүүтэ түмүктүүрдүү былаанныыллар. Онуоха тутааччылар билиҥҥитэ үлэһит илии тиийэр, матырыйаал да баар дииллэр. Онтон олохтоохтор саҥа дьиэлэрин күлүүһүн эрэнэ, долгуйа күүтэллэр. Эргэ дьиэлэртэн саҥа дьиэлэргэ көһөрүү программата үлэлиирин биһиги сэҥээрэбит уонна дьиэбититтэн көһүөхпүтүн олус баҕарабыт. Холобур, бу Чапаева 54 дьиэтигэр биһиги олорбуппут 45 сыл буолла уонна биһигини бу 2027 сыл бүтүүтүгэр саҥа дьиэҕэ көһүөххүт диэн үөрдэллэр. Дьиҥнээхтик ол 45 сыл олорбут икки эрэ ыал хааллыбыт. Муза Афанасьевна уонна мин атыттар бары дьиэ туттан барбыттара ыраатта. Бүлүү улууһугар хаарбах уонна сааххаланар туруктаах дьиэттэн көһөрүү программа ситиһиилээхтик салҕанар. Ол курдук Бубякина аадырыс алта дьиэтин сэргэ Горького уулуссаҕа эмиэ саҥа тутуу барар. Ол курдук манна түөрт этээстээх дьиэҕэ 31 ыал көһөн кэлиэҕэ. Ити курдук үлэ-хамнас этэҥҥэ бардаҕына, Бүлүү куоратыгар 2027 сыл төрдүс кварталыгар аҕыс элбэх квартиралаах дьиэ тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Александра Хабыджарова, Бүлүү улууһа. Амма улууһун баһылыга Степан Кузьмин оройуон прокурорун эбээһинэһин толорооччу Федор Посельскайы кытта Тэтим дьоҕус паарка сирин-уотун тупсарыыга үлэ хаамыытын көрдүлэр. Эбийиэк олох-дьаһах инфраструктурата бырайыак чэрчитинэн олоххо киирэр. Бэрэбиэркэ кэмигэр тутуу, монтаж үлэтин көрдүлэр, бигэргэммит болдьоҕунан хаамыытын хонтуруоллаатылар. Куорат табыгастаах эйгэтин тэрийии бырайыага Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук муниципальнай тэриллиилэригэр бастыҥ бырайыактар үһүс Бүтүн Арассыыйатааҕы куонкурустарын кыайыылааҕа буолла. Билиҥҥи туругунан эбийиэк 70% бэлэм турар, манна диапазон бэдэрээттээх тэрилтэ үлэни толорор. Амма Халыбуда бырааһынньыгар хайда эрэ арыйан, дьону үөрдэн-көтүтэн арыйбыт киһитин баҕа санаабыт баар. Манна тоҥсайына суммата 54 мөлүйүөн таххалаах, ол иһиттэн 5 мөлүйүөн федеральный хаччы, 500 республика киэнинаттан бу ордуга 4 мөлүйүөн 4 мөлүйүөнтэн тахха бу бэйэбит нэһилиэкпит бюджета киирэн турар. Основном онто бу үлэлээччилэрбит бэйэбит уоттарбыт, Амматааҕы уоттар үлэлииллэр. Материалларбытын хомуйан кыратык хойутаан кэллэр, нэгэнэн кыратык задержка бар. Манна биир улахан үлэни түрбэбит салайааччыта Федор Анатольевич Георгиевич халайса сылдьар, манна общественный өттүттэн үлэлэр эмиэ бараллар, субуотунньуктар. Куораттан өссө эбии материаллара кэлиэхтэрэ, оҥоһуллан кэлиэхтээхтэр, онтон маны туруорталаан иһиэхтээхпит. Хаҥалас оройуонун Уулаах ааныгар иэс кибиэрэ арыллан, нэһилиэк киин уопсастыбаннай сиригэр Бочуот тулаһатын чааһынан буолла. Композиция киинигэр Саха СССР бастакы герой ийэтэ Александра Припузова бюһа турда. Оттон биир өттүгэр икки стелла баар, итинтэн биирдэстэригэр уон уонна онтон элбэх оҕолоох Герой ийэлэр ааттара сурулунна. Иккискэ, Аҕа дойду сэриититтэн төннүбэт оҕолордоох ийэлэр ааттара киирдэ. Бааматынньыкка барыта 20 күн күбэй ийэ аата үйэтитилиннэ. Бырайыагы олохтоох көҕүлээһин программатынан туттулар. Инникитин тулаһаны өссө кэҥэтэн иһиэхтэрэ. 27 сылга бу биһиги бу бырайыакпытын өссө кэҥэтэн бу нэһилиэккэ олорон ааспыт уонна олорор элбэх оҕолоох ийэлэри үйэтитэр сыалтан улахан үлэ ыытылла сылдьар уонна онно биһиги оттон киэн туттан уонна ытыктабылынан СВО ийэлэригэр эмиэ үлэ үйэтитиигэ үлэ ыытыллар. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр тупсаҕай тиэргэн күөн күрэс тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыытыллар. Барыта 11 тэрилтэ куонкуруска кыттарга сайаапка биэрэн кыттыыны ылар. Майа сэлиэнньэтэ өссө тупсан, киэркэйэн биэрэрин көҕүлүүр. Итиэннэ көҕөрдүү үлэтин тэрилтэлэр тиэргэннэригэр ыыталларыгар төһүү буолар куонкуруска быйыл көхтөөхтүк кытыннылар. Сайын устата тэрилтэлэр тиэргэннэрин иһигэр араас дьэрэкээн сибэккилэри олордон, кэрэ көстүүнү оҥордулар итиэннэ араас композициялары оҥорон тиэргэннэрин киэргэтэн тупсаран биэрдилэр. Куонкуруска оскуолалар, спортивнай тэрилтэлэр, маҕаһыыннар кыттыыны ыллылар. Хас биирдии тэрилтэ үлэһиттэрэ биир санаанан тэлгэһэлэрин тупсарыыга сайын устата сибэкки арааһын олордон көдьүүстээх үлэни ыыттылар. Киһи үөрүөх наһаа үчүгэйдик араас көрүҥүнэн бу сибэккинэн симээн тэрилтэлэрин иннин киэргэттилэр. Онон махтанабыт уонна бу тупсаҕай тиэргэн салгыы сыллата ыытыллан, кэҥээн, тупсан дьон-сэргэ өссө элбэх кыттыаҕа диэн эрэнэбит. Темабыт буллаҕына эйэлээх олох кэллин, сэрии тохтоотун диэн темалаах бу бибиэттэ. Онно буллаҕына бу туохтар бааллар, холууптар баал, эйэ холууптара бааллар уонна бу чыычаахтар. Уонна бу фонтан диэн. Уонна оттон ыҥырыахпытын баҕарабыт бу бу тэрилтэлэр, тиэргэннэр бары ыраас буолун, чөл буолун уонна барытын бу территорияҕытын үчүгэйдик ыраастык тута сылдьан ыраас майабытыгар олорбут, сайдарбыт, үлэлиирбит үчүгэй. Оҕо айымньытын дыбарыаһыгар эбии дьарыктарга, сиэксийэлэргэ суруйтарыы саҕаланна, манна барыта сүүстэн тахса хайысха арылынна. Кыраайы үөрэтииттэн саҕалаан ырыаҕа үҥкүүгэ, астрономияҕа, тылы үөрэтиигэ тиийэ куруһуоктар бааллар. Бу дьаарбаҥканы таһынан төрөппүттэргэ судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө куруһуоктарга, сиэксийэлэргэ, эбии дьарыктарга онлайн сурутуу эмиэ арылынна диэн иһитиннэрэллэр. Туох баар информация биһи сайпытыгар бар. Маны таһынан бу куруһуоктарга суруттарыыга холобура төрөппүт бэйэтин докуменын оҕо докуменын илдьэ кэлэн биһиэхэ кэлиэн сөп эбэтэр навигаторынан эмиэ суруттаран сөп. Биһиэхэ дыбарыаска бу хүрбэ атырдьах ыйын хүрбэ алта күнүттэн балаҕан ыйыгар дылы бу куруһуокка суруттарыы халҕанан бара турар. Онуттан миэстэ баар буоллаҕына биһиги холобур сыл устата эмиэ оҕолору суруйабыт. Былырыын холобура биһиги 8 тыһыынча кэриҥэ оҕону үөрэппиппит араас хайысханан. Онон биһиги ааммыт куруук аһаҕас. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.